Hello, muoz-doic gorx-gorx youz-youz, baengh orn baengh orn nyei. A'hneiv duqv buangh meih mbuo lungh ndorm nziouv oc. A'hneiv buangh mbuo lungh ndorm nziouv. Daaih saux haav yiem haav deix hlen, caux yie gaeqv biauv. Mbuo muoz-doic gorx-youz gengh, mbuo yiem haaix norm ziouc dingh haaix norm guoqv nyei aqv. Gorngv laengz zingh meih mbuo diqv daamv deix yie mangc nyei wuov ga'naaiv hungx nyei video lorqc. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh. Mbuo yaac maaih fing yaac maaih songv, zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih diuh diuh hengx wangc naaiv. Ih ndorm yie jiex mv bung daaih naaiv, yie gaeqv mv bung naaiv, ih hnoi gaeqv mv bung biouv, biouv mv bung biouv, biouv nzueic haic oc. Aav bung biouv mau haic, mv nzueic ndongc haaix, mv hnangv wuov. Ih hnoi mv bung aqv, janx nyanc liuz nor janx daaih loh. Janx daaih aqv, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Baac yie mbuo gaeqv mv bung daaih njang hnoi, heuc yie gaeqv haaix bung benx nor, biei mungz bienx jiez sin daaih hopv coffee daaih ziux yie daaih zungv hopv loh pioux dorh jienv daaih. Aengx gorngv nzunc laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv duqv yiem go yiem fatv tengx yie mangc, gorngv oix mangc nyei mienh yaac laengz zingh meih mbuo tengx mv mangc nyei mienh buatc zoux daaih hnangv dorngx doix hnyouv mv doix tov zuiz guangc nqoi mv dungx dorh daaih a'nyouv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Tongv taux loh, bieqc biouv zorngx gaengh dorh tongv daaih zoux jiex. Buangh jiex oc muoz-doic aac, mbuo ih hnoi mbuo daaih maaih ziangh hoc aengx buangh jiex, caux yie gaeqv biouv aqv. Haiz yie gengh mbuo mangc gaax muoz-doic, ih ndorm mv deix naaiv aaux lungh loh, ninh mbuo loz-hnoi zuangx biouv lorqc, ih zanc ninh ganh tiuv nyungc biouv zuangx mingh. Go haic ninh mbuo yaac buatc yie mv haih gaeqv mv bei ninh mbuo, mv hec yie mingh gan ninh mbuo gaeqv mv deix naaiv. Mv hec gan ninh mbuo gaeqv nor daaih mv duqv gaeqv dangh loh. Mv duqv gaeqv ninh mbuo biouv. Baac ninh mbuo mv deix naaiv yie mbuo doic longx cuotv aqv. A'hneiv jiex duqv buangh ninh mbuo. Wuov, hnangv naaiv maaih zeiv meih fienx naaiv, hnamv duqv dorh bun meih yie. Taux เดือน 10 วันที่ 19 aqv. Maaih ziangh hoc saah, maiv maaih yaac zuqc guangc aqv, gorngv maaih mv maaih aqv. Gorngv muoz-doic meih, mbuo maiv maaih ziex dauh aqv. Gorngv mbuo mv tengx yie liuz nor mv siau loh. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz, ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv biouv loh. Muonz deix buo dauh naaiv henv haic ninh mbuo number one aqv, gaeqv biouv mienh aqv. Deix naaiv ninh mbuo maaih deix zoux gong, maaih deix zoux ndeic, maaih deix zuangx biangh, maaih deix zuangx biouv. Sin hongh baeqv nyatv yaac maaic. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax deix naaiv. Maaih yie mv haih zoux yietc diuc nyei aqv, yie gaeqv biouv mienh aqv. Ok, yangh yie jauv mangc gaax, hopv aax wuom gaax, jangx gaatv naaiv, hopv aax wuom. Mv daaih naaiv ninh mbuo siang-mienh kuv dieqc. Mbuo mienh, mienh lunx mienh nyanc janx-biouv-lai kuv dingc lorqc. Deix dauh naaiv master aqv, yiem njiec yie mbuo naaiv mungv aqv. Master yaac jiex mbuo haaix dauh taux naaiv daaih lorz ninh mbuo deix i dauh naaiv nor. Hello, muoz-doic. Gorx-youz aac, mbuo yiem longx nyei saah? Se dauh dauh yiem kuh yiem nyei fai? Yiem longx aqv, longx hnyouv haic loh. Hnangv jangx gorngv wuov, mbuo mienh waac gorngv nauc gaav nyauv nzung, nyanc kuv yiem longx. Yie wuonh seng taux huaav ndoqv hlen daaih loh, gaeqv gau biouv, ih hnoi mangc buatc wuom yaauc gau, tiux jienv daaih huaav ndoqv hlen, zorqv diuc zoi jienv aqv. Mangc kuv yiem huaav go nyei duqv buatc mv buatc mv bei. Aengx mv kuv nor fatv nyei, daaih mbuo se buatc nyei liuz, daaih wuov buangh jiex mangc gaax hnangv nor. Wuom faaux hlang nyei, wuom njiec, hitv naaiv wuom njiec. Wuom hapv jienv njiec, hitv dangh 2 mong nyei dorngx wuom njiec liuz yie zuov 1 mong lengh deix, 2 mong nyei dorngx liuz yie nzuonx aqv. Buangh jiex oc. Yie mbuo longc nyungc naaiv mbiauz-dorn mbatc hnangv. Mv diuh ndoqv naaiv ninh gorngv nyanc nangh nzung nor orqc, baac yie mbuo jaaix haic nangh nzung naaic, maaiz mv jiex mbatc. Yie mbuo longc naaiv mbiauz-dorn. Janx Meiv-Guoqv waac ninh heuc anchovy nor, mbuo mienh waac heuc daaih mbiauz-dorn naaiv orqc. Naaiv ninh ganh jienv norm kaengx ngaengc nyei. Naaiv yietc dauh naaiv yie mbuo zoux i nqanx daaih mbatc kuangx jienv i kuv diux. Naaiv mbangc nyanc yie zorqv cuotv daaih jienv dangh mau dien bei. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz. Ih ndorm daaih gaeqv biouv, Mother's Day, maa nyei hnoi. Gaeqv liuz biouv ziangx liuz, maiv gong zoux aqv. Haiz hnamv lauh haic mv duqv daaih nor, tiux taux huaav ndoqv hlen daaih, zorqv i kuv diux zoi jienv liuz mangc gaax hnangv nor, maaih nzaic fai maiv nzaic. Zuov 1 mong 2 mong liuz, mv buatc hmien liuz, tiux loh. Mbuo muoz-doic mangc gaax, diux mbuo mangc gaax gan ndoqv cuotv. Ih hitv naaiv wuom hapv aqv, wuom njiec, wuom njiec. Tor diuh ndortv ndiev ndoqv maah, yie mv longc lorqc, dorh ndiev ndoqv tor jienv mingh. Yie se mv longc loh, mbuo mangc gaax ngaanh norm mbong naaic nzueic gau. Mbuo zeiz zaangc jiem dauh, jiem dauh nzueic, lungh ndiev nzueic, mienh maanh nzueic, mienh yaac nzueic, janx yaac nzueic. Mangc mangc mv gaux, oix mangc yaac oix mangc, gorngv waac gorngv liuz oix gorngv. Mbuo mienh naaiv, mienh gorngv maaih ziex nzangc, ziex yiemc mienh. Guaax lungh maaih ziex nzangc ziex yiemc mouc. Maaih deix mouc, maaih deix haaix nyungc mouc maaih nzoih nzengc, zoux daaih nzueic yiem naaiv lungh ndiev bun mienh mangc. Mbuo muoz-doic gorngv yiem norm ziouc dingh, mbuo Janx-Lauv benx lungh muonz zanc loh, yie mbuo lungh hnoi zanc, lamh taux 12 mong aqv. Daengx waac ndoqv zueiz jienv haiz njien-youh nzengc, bun nziaaux buonc mbuo fuqv mv fuqv nyei njien-youh gau, maiv dorngx gorngv aqv. Ziux jienv aqv, ziux sic jauv naaic, yangh naaic daaih. Lorz mv buatc hnyouv gouv gorngv niaa, naaiv mba'mbiauz mienh gorngv mbiauz, gorngv mbiauz nyanc diux nor se mbuo maaih norm ziangh hoc haih ziux jienv bun muoz-doic mangc oc. Mbiauz mv nyanc diux liuz naaic mv haih zoux haaix nyungc niaa. Ngaanc sic jauv ceix jaa buatc jaax dorh norm tuangv dorh dorh loz daaih jienv maaic huaav jauv-hlen, sie tiux huaav wuov. Maaih norm dorngx maaih janx daaih maaic ga'naaiv yiem naaic. Naaiv deic-bung njien-youh aqv. Haaix dauh zoux hnyouv yaac zoux, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Gorngv mv sienx aqv, mbuo muoz-doic. Njien-youh mbuo muoz-doic aac. Njien-youh diex mbuo mangc gaax. Mbuo mangc gaax naaiv. Muoz-doic, zeix mbuo nyanc hnaangx loh. Ninh gaeqv biouv nzuonx daaih, daaih gaeqv duqv nyanc hnaangx. Daaih taux ndie nyei dorn naaiv sux maaiz duqv lapv, maaiz duqv ngongh lapv yiem Sacramento dorh daaih bun mbuo nyanc. Maaih yie mbuo nyanc hnaangx oc, nyanc lapv oc, nyanc ngongh lapv oc. Ngongh lapv. You stay right there. Right here. Kutv juangc. Taco. Kuv dingc aqv. Ih zanc mbiaatc daic mbiaatc zuangx. Naaiv janx nyei zaah yie mbuo maaiz, janx nyei ndie daaih yie mbuo buov daaih hopv, tengx duqv mbuo nyei oc. Naaiv wuov saamv deix buatc mv nangc yangh, peux deix siang yangh. Naaiv sunh la'kuqv mv jangx nzaaux buoz niaa. Mv nangc ndongc haaix mbiaatc lorqc, i ngaatc fun-ziu jienv mbiaatc dingc.